Wih, terbang. Wih, hihi. Sugeng enjing teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi langsung strike. Mantap jiwa Idi. Allah. Idi Indosiar. Luar biasa. Itu pelampung kita. Alah, pelampung kita juga sudah masuk. Tuh. Wih, ternyata belum. Oke, review ya. Sekarang jam ya 8.29 setengah 9. Hasilnya tuh. Ih, 5 kilo sudah lebih nih kawan. Tuh, ikan semua. Ya, babonnya baru dapat satu yang benar-benar super babon ini. Lima nyari ini. Tuh. Wah. Coba bang, mana? Jam 9 ini. Edan. Widih.
kawan, mancing kita sudah selesai. Sekarang jam 2:30, waktunya pulang. Nanti kita angkat Dan full. Mas, please RT ini. Wih, abot. Mas Kipli, punya Mas Kipli mana? Punya Mas Kipli. Ada juga. Kecil ya. Widih.